Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek spor nasyonal. Se bato ISPC Mason ki gran venker katriyenm edisyon Seychelles Regatta. An tou nef bato ti partisip dan sa enn konpetisyon, kot bato ISPC Mason ti termin avek 13 pwen, parey 7 to 7 Salesbag osi, osi byen ki bato Selavi Eden Island. Sete kot restoran La Plage ki seremoni donn pri ti fer. Dan sa katriyenm edisyon Seychelles Regatta, lo progranm sete sis diferan letap dan diferan landrwa dan zalantour Mahé. Divan fodre dir ti parler, vedir monte desann, selman laregat Zedi Praslin Frégate ki la divan ti zis lo mark pour en konpetisyon. Pour bato nimero 8 ISPC Mason, trwa fwa zot fini dan premye pozisyon, de fwa zot fini dan senkyenm plas, en fwa zot fini dan setyenm pozisyon. Alafen ti enn tre sere, me bato ISPC Mason, se zot ki fer en diferans. La zot pase pour pran premye plas avek 13 pwen, zot total ti 20, en pli bon diferans dan term kalkile ki la ki fer sa bato ISPC Mason fini dan premye pozisyon dan katriyenm laregat Sesel. On est très content avec tout l'équipage. C'était un super équipage. On a eu la chance d'avoir un très bon bateau, ce qui n'était pas une évidence. Et puis, on s'est bien amusé, on a bien mangé, on a visité plein de belles choses. Vous avez un très beau pays et du coup, je reviendrai avec mon épouse, c'est sûr. On était avantagés par rapport à d'autres bateaux, spécialement lorsque le vent vous vient sur le nez. Mais par contre, on était très désavantagés sur les bords de portant. Donc, globalement, on s'en tire plutôt bien. Il n'a pas fait mauvais temps, il y a eu le vent qu'il nous fallait, donc il y a eu du match aussi pour terminer quatre bateaux ou trois bateaux, je crois, à égalité de points, c'est qu'il y avait vraiment du match et du sport. Et le fait d'avoir gagné trois manches nous a permis de passer devant nos petits copains. Dan dezyenm pozisyon, touzour avek 13 pwen, total 20, la bato nimero 4 avek selman partisipasyon fanm, 727 Salesbag, i fini de fwa dan premye plas, en fwa dan katriyenm pozisyon, en fwa dan senkyenm plas e en fwa dan setyenm pozisyon. Donk, sete doub lazwa pour sa lekip antyerman fanm ki'n kapab dir fer tonbe bann zonm dan sa konpetisyon, parski zot in reste zepol kont zepol avek bann partisipan zonm. Elles sont belles. On est contente de finir deuxième. C'est vrai que tout le monde était assez proche. Il y avait plusieurs bateaux qui auraient pu gagner, même jusqu'au dernier jour. Donc on est contente de finir sur le podium et avec une deuxième place, c'est très bien. Ben, c'est très sympa. C'est vrai que c'est une compétition, c'est un petit peu pour le plaisir aussi. Les gens, ils viennent là pour se faire plaisir, pour découvrir les Seychelles. Et c'est sympa de faire la course entre les îles, ça ajoute une autre dimension. Et voilà, c'est sûr qu'il y a vraiment des super skippers qui sont ici, avec des équipages qui sont motivés, et dans un cadre qui est magnifique, donc c'est vraiment sympa. Dan trwazyenm pozisyon, ti al pour bato nimero 7 ki konmans sa premye letap byen for, zot pran letap Silhouette, Selavi Eden Island. Dan sis lakours, zot fini en fwa dan premye plas, en fwa dan dezyenm pozisyon, de fwa dan trwazyenm plas e de fwa dan katriyenm pozisyon. 13 pwen. Donk sa lekip Selavi, sirman ti en lekip fanmir, sirman zot in akonpli en bout dan zot misyon. Ah bah, c'est une course géniale, magnifique. On a rarement l'habitude, en métropole, en France, de naviguer dans ces eaux turquoises. Et voilà, le paysage, c'est juste splendide et on est ravis d'y avoir participé. La régate était serrée jusqu'au bout. On termine troisième à égalité de points avec le deuxième et le premier. Voilà, on a été en tête pendant tout le classement général jusqu'à la dernière étape. Ça s'est joué à 10 mètres près dans les cinq dernières minutes. On pouvait encore gagner. Et voilà, ça montre bien qu'il y avait une bataille qui s'est créée et voilà, tout le monde était ravi, en tout cas sur mon bateau, de participer à cette régate. Bato dan sa Seychelles Regatta ki'n ganny pri fair play, sa ti al pour Driguette. Randevou pour senkyenm edisyon i donnen pour 2019 E Sef Egzekitif STB, Sherine Francis, in dekrir sa konpetisyon regatta konman en lot fason pour fer konn Sesel pli byen. It is wonderful to see you all back here to celebrate the successful completion of the fourth edition of the Seychelles Regatta that has just taken participants on a glorious itinerary through our islands, including some of the most scenic and soulful attributes. And I do understand this year, for the first time, we had frégate on the itinerary and silhouette as well. So, and the participant, I do understand you did really enjoy it. It is great to see you all back here after all your experiences on the open ocean, which will, I hope, not only provide you with lifelong memories, but also serve to boost Seychelles' reputation as a dream sailing and cruising destination, well outside the cyclone belt and with easy sailing distances between the islands. Such an event requires great organization, and I would like to take this opportunity of congratulating our one and only Régis Elaouel and his team at the Publivoile for setting the stage for this regatta. The heart of the Seychelles Regatta sailing competition is the aim to offer a balance of a rigorous sailing competition and tourism by encouraging a discovery of the Seychelles Islands. The itinerary has been designed to showcase some specificities of the Seychelles, including some of the private islands, like Frégate, and I hope that the videographers amongst you, you have been able to take great footage to further strengthen the credential of sailing in the Seychelles archipelago. Nou kontinyen avek foutbol, kot Real Maldives in ouver lekar 6 pwen devan St John Bosco antet klasman Lig Dezyenm Divizyon. Yer, sa de lekip ki parmi bann favori pour ranport Lig Dezyenm Divizyon ti zwenn dan en rankont ki bann siporter le de lekip ti pe espere. Alafen, ti en lot viktwar pour Real Maldives ki gard son parkour zero defet dan lig. Ti ekspekte en rankont difisil ant le de lekip, me pour konmanse, se ti St John Bosco an rouz ki ti kontrol match, e la zot ti anmenn danze lo gol zot oponan, me san vreman kapab tourn zot dominasyon dan gol. Sa lekip baze Pointe Larue ti'n deza perdi 5 pwen oparavan, e zot ti pe target en viktwar lo Real Maldives pour mont lo egalite 22 pwen parey zot oponan, ki li pa ti ankor perdi dan wit rankont oparavan, kot la zot ti'n konn set viktwar. Pti a pti, Real Maldives, ki ti'n bat en lot rival, Glacis, dan son dernyen match, ti konmans antre dan zwe ver lafen premye lanmwatye, me lesey Andrew Jacques ti zis teste golkip Romain. St John Bosco ti reste danzere, tre bon sans pour zot antre dan repo avek en gol, sa ti 45yenm minit, ler zot pase dan defans, cross Yves Jalor ti bon, me ti napa okenn son koleg pour fer koneksyon final. 0-0 apre premye 45 minit, le de lekip ti repran zot batay dan dezyenm lanmwatye, kot la byen boner toulede ti teste gol kanmarad pour montre ki zot pa ti anvi en draw. Ti en dezyenm lanmwatye pli meyer pour Real Maldives, me Bosco, anba lantrener Vivian Bot, ti reste lekip byen organize e tanzantan zot ti pe tant zot sans avek bann lesey an deor kare penalti. Anmezir match ti ale, Real Maldives osi ti konmans montre son vre potansyel. Isi, ler Jean Delors i pase devan defanser Rosette, son lesey ti mank lafors pour bat golkip Romain. Match ti'n vreman enteresan ver lafen. Real Maldives ti'n krwar zot ti'n ganny sa gol lavantaz 77yenm minit, ler Jean Delors i gard boul dan zwe. Ti ekspekte ki Josip Ravinia ti skor, me nenport koman golkip Dwayne Romain ti retournen e sov son lekip. Pa tarde, lot kote sa fwa si, ler Esparon i persiste e gard posesyon, apre ti tre bon pas pour Leroy Bridges dan bon pozisyon, me li met konpletman akote. Ti vre presyon Real Maldives dan bann dernyen minit, lo sa korner, lesey Mugisha i fini akote. Me danze ti ankor lo gol sa lekip an rouz, lo sa free kick Jonathan Bibi, golkip Romain ti bezwen ankor vizilan pour anpes son prop zwer skor kont li. Me presyon sa lekip an zonn ti finalman peye 90yenm minit, lo en premye korner, St John Bosco ti krwar zot ti'n byen defann, me desizyon bann zofisye ti en lot korner. Leve touzour par Ravinia, ti napa markaz lo defanser Terry Crea ki pa manke finalman donn Real Maldives viktwar, rezilta ki permet zot ouver lekar 6 pwen devan St John Bosco an tet klasman dezyenm divizyon. Premyerman, nou stratezi sete vini ranport sa match at all cost. Mon krwar dezyenm half nou'n al koze dan vestyer, nou'n aranze kisa ki nou ti devret fer e laviktwar in vin pour nou. Nou kontan. Wi, nou unbeaten, me se sa ki nou le esey fer, kontinyen reste unbeaten. Premyerman pour sa round, apre dezyenm round nou ava gete. Dan konpetisyon ki Federasyon Basketball pe organize, dan rankont pour lekip zonm premye divizyon ki'n zwe lo Palais des Sports ozordi, i annan Premium Cobras ki'n fer viktwar 66-49 lo PLS Hawks. Antretan, dan match fanm zwe pli boner ozordi, Anse Etoile Stars in perdi 53-40 kont Mont Fleuri. Dan match lekip dezyenm divizyon, i annan Premium Cobras B ki'n fer viktwar 60 lo 56 kont AB Boys. Aksyon basketball, sa konpetisyon pou kontinyen demen 5h30 lo Palais des Sports. Lekip dezyenm divizyon Espoir United pou rankontre PLS Suns. Volleyball, ozordi ti annan de match lo progranm dan lig dezyenm divizyon pour bann fanm. Lekip Praslinois Island Pearl in fer viktwar 3 set lo 0 kont Victoria Sisters, e dan lot match, Port Glaud United in fer viktwar 3 set lo 2 kont Juniors. E dan netball, aksyon pour demen, kot pou annan match lig Mohan ki pou zwe apartir 4h45 lo court La Promenade, Agrics Girl pou rankontre GAM High Flyers. E lo sa not, mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.